Tini, chini Bubagrani santi, bini mukti, o Debrai yagra. Tini oro Rajbari bwskango chini kormochari dol, UKS, borokni netritwe, borokni uddoge tini oro chwng palaikha. Obo chini imang tongmani chwng onek bosor swkang chwng uansukmani, chwng bahaino chini itihasno twiwi chwng gorbo khlainai, tei chini Maharajno twiwi chwng belai gorbo boni tini 112tomo boni birth anniversary chwng bono palaikha. Oro kwbangma chini okrarok phaikha, chini senior citizen rok phaikha, tini omo chwng uansukmani chini bororok chwng tini chini itihasno chwng gorbo wngna nango, chwng sina nango, kintu chwng siya, chwngno kwbangma bosor chwngno omo hai khe sokmolwi tongo, borok develop khlaiya, abo chwng tabuk khai tongo. Ang khakao omono puila wngkhana chini borokrok oro chwng khatung khaja khlai chini oro Rajbari bwskango chwng boni birthday palai mankha. Oboni bagwi chwng, ang haino hai jottono no chini Tripura basi rokno, twma wansa, twma Tiprasa jottono chwng obono respect ma khainai, chwng ma palainai, chwng bo sorkar babe chwng tini sudi ghosna khaikha, tei phainai salo bahaino chwng teibo kotor khlai chwng palainai, obo chwng jottono sakhlai rwkha. Ang khakao jottono obono twiwi khatung khajangjak. Tini oro simiya, chwng sara Tripura rajyogo sorkari babe chwng khai tongo, tei chini party babe chwng NGO rok jottono omo hai khe birthday palai tongo. Boni ang jottono haino hai ani bektigoto wngwi, ani poribar wngwi, tei sorkar ni wngwi ang jottono hambai, khulumbaikha.